Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav qhia peb hais txog ib yam li tias peb yuav share peb cov video los peb share peb cov nas na coj mus rau tom Facebook, peb yuav share mus ntawm YouTube rau tom Facebook yom. Peb yuav share li cas na? Ces peb nkag mus rau hauv peb lub nab phaj YouTube na yom. Lub nab phaj YouTube ces peb nkag mus saib peb ib daim nas na yom. Peb nkag mus saib peb ib daim nas ces peb mus copy peb tus link saum no na, tus link saum video no. Peb copy ces peb nkag coj mus rau, yog li tias peb nkag coj mus rau ntawm qhov chaw peb sau ntawd yom. Muab vas rau qhov no, yog li ntawd ces muab qhov ntawm no na, yog li tias muab txij li ntawm qhov no, lwm tawm yom. Lwm tawm ces peb sau ib qho tsi rau, sau ib yam gaming. Koj sau li cas los tau na, ntawm koj qhov ntawm no. Ces peb npaj no ces muab copy, yog tias muab tus no copy mus yom. Kuv niag yuam kev lawm thiab. Gaming na yom. Koj sau li cas tau nyob ntawm koj na. Ces muab tus no copy. Ces npaj no ces koj coj mus rau tom Facebook na. Nkag rau tom Facebook. Ces qhov no mas nws yog vib thim yus ua na yom. Mus rau tom Facebook ces koj nkag rau ntawm qhov koj yuav tso na, koj yuav tso qhov, muab vas rau ntawm qhov no. Thaum uas peb muab vas rau no yom, ces nws yuav khoob no tab sis cas npaj no tsis khoob lawm. Ces yus muab vas rau ces npaj no nws yuav pom lub nab puas no loj loj na. Nws yuav pom lub nab puas loj loj na yom, tab sis mas yog tias yus yuav vas, yog tias yus cia li mus muab nws vas tham mab das na, zoo yam li tias koj nkag mus rau hauv no, es koj mus copy tus link na, copy no ces koj cia li mus vas tso tham mab das rau tom Facebook no na yom. Yog tias koj cia li mus vas tso tham mab das no, tso tham mab das rau qhov no xwb na. Koj tsis mus rau tod ces koj cia li mus tso tham mab das ces nws khoob tau los yuav pom nab no me me na yom. Koj post rau, ces nws yuav pom nab no me me na. Nws yuav pom nab no me me, nws tsis loj yam qhov no ne. Ob qho no mas sib txawv yom. Mas qhov no nws kuj yog vib thim ua thiab ces muab qhov me aiv no lwm tawm yom. Ces thaum koj pom tias nws nab no thiab nab saud ces nws sib txawv deb mus cas na yom. Yog tias cov neeg tuaj saib nws, lawv mus saib tom Facebook lawv pom lawv tsis tshua xom cai pes tsawg na yom. Ces tias koj muab nws tso li no ces nab phaj loj loj no ces rau lawv pom ces lawv kuj xav saib ces lawv nkag mus saib yom. Nkag mus saib ces koj kuj tau nyiaj rau tod thiab. Ces nws kuj coj mus vas li ntawd xwb yom. Yog tias thaum nws tawm los no ces yus pom nws nab phaj loj loj ces zoo yam li tias cov neeg tuaj saib na ces lawv xom cai lawv kuj nkag mus saib rau koj daim video no yom. Qhov no ces koj nkag kiag mus saib rau hauv ces nws yog mus rau tom YouTube li xwb na. Ces nws yuav tawm rau YouTube no yom. Ces nkag kiag mus ces nws tawm YouTube, ces nws mus rau ntawm koj nab YouTube xwb na. Ces qhov nws kuj zoo no thiab ces li ntawd thaum kawg no kuv kuj xav thov kom nej ib yam li tias nej nkag mus saib nyob rau hauv YouTube no na. Tsis nyob rau qhov twg cov phooj ywg, ces nej nkag mus rau hauv kuv tus nab phaj na, ces nws yuav pom kuv nab phaj YouTube nyob rau qhov no. Ces nej pab subscribe yom, pab nkag rau qhov subscribe, pab tiv tam kuv tus YouTube no thiab yom. Li ntawd thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg, daim video no kuv kuj muab coj xaus no yom. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws.